419 collect my money. No be small o. If I tell una the money wey dem collect, many of una go faint for this video. I want make una help me thank Baba God. Wetin he do for my life since on Thursday, no be small thing, my people. Hello, my correct, correct people. How una dey? I greet you all according to your time. Welcome back again to this page. Oh, yes, so this is reality. My life na I tell una. So wetin I went through since on Thursday, my people, no be small thing. Yes, so my correct, correct people, I say make I come tell una wetin happen to me. And if I no talk this thing come out for social media, that means I be bad person. I need to help other people as well in case if dem wan fall into victim wetin I went through since on Thursday. Una know say I dey always dey update una every day, no matter how busy I am. I go try make I upload a video a day just to make my people, my fans, you know, happy. I dey try to upload video. If una notice say since how many days now, I never enter live video, I never upload video. Na wetin happen to me na im be this. If you dey diaspora, my people, please help me share this video to help other people, to save other people life, not to fall into victim. In fact, if you even dey Nigeria, you can also share it to people wey dey Nigeria to also save their life. It happened to me on Thursday. This is what happened to me, my story. Yes, so my people, since then, we dey always dey have issue with our network. We dey use Sky. So the internet dey always dey wave for our house. I don't know whether na wetin we get, so because we have a lot of electronic in the house. All the rooms in this house, they have TV, they have everything. The reason why we do am, in case if we have visitor, if dem dey the bed, dem fit dey watch anything wey dem wan watch for the room. Na im make am we put all those things, including kitchen wey I take dey cook sef. Many of una know say I get TV, big one for my kitchen if I dey cook. So we put all those things. But sometimes we dey always dey get some internet, you know, wahala on and off, you know. So my husband come talk say, okay, he call them. When my husband call them before, dem talk say my husband go pay for extra box if he want very strong internet. My husband come talk say, okay, he go get back to them. Make I show una the box. This box arrive yesterday. So, my people, me no know say my husband don call them, and my husband no tell me say he don call them o, he don order the extra box. Okay, me na I no know. Na me be person wey be say if our landline dey ring, I no dey pick. Even my mom go talk say, "Ah, your landline dey ring o." I say, "Yeah, abeg leave am for there. I no get who dey call for landline." If my mom dey around. This particular one on Thursday, the landline ring, and I don ready say I wan comot for house. I don ready, my people. Na the landline ring o. My husband no dey house. My baby no dey. Na only me one and my mom. So, landline ring o, na I go pick o. As I pick, my people, guess dem say dem be Sky people. All my mind just feel say, okay, maybe my husband never call them, or maybe dem wan tell us say, okay, see, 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 I no just know. Na I answer the call. Na woman o, na im first talk to me. Dem be like Aisha. Una know say all those people wey dey work for Sky or Virgin na different people na dey work follow them. They can be Africa, Asia, English, whatsoever. So na different accent na you go, you know, hear. As I pick up the phone, na woman first dey talk. The network no good. Na I talk say, "I can't hear what you are saying. What are you saying?" That vex nation, my people, na I first put the phone down. No, so na so dem wan do me. I go for no pick again o. Na I put the phone down. As I put the phone down, the phone still ring again. Na I still pick o. As I pick, my people, na the same woman. He say, "Oh, I'm very sorry. You know, the line no clear well." Na I say, "Yes," say the line no clear well before. Na I say, "Anything, wetin dey happen?" The woman talk say, for the past how many days now, so our network, e no dey good for the area, so dem dey call them just to make sure say everything dey good. I come fall into victim o. Na I come say, "Yes, yes, yes." And it's true say our network dey wave. Na say, "I thought that my husband have called you guys." The woman say, "No." My people, behold and behold o. Behold and behold, the woman say make I download one app for my phone. Hey, Jesus, my people, abeg, share this video. Na wetin Jennifer Collins go through since on Thursday, na I dey share give una o. Many people don fall into victim. Wetin I dey talk so, some no come out for social media come educate us. Me, Jennifer, don fit hear this kind story before, I go for no fall into victim. So that is why I say make una help me share this video. Make this video go viral to help other people for fraud. I come really download the app wey e tell say make I download. E say make I go to Play Store. I go to Play Store. I think say na scam people. I no know say dem be 419. These people, dem be professional, pro, na dem be. Na I download. E come dey tell me what to do. I come dey do am. And wetin e dey tell me so na about internet, my people. Na about internet. At the end, I follow the instruction wey she dey give me. So from there, e come, no, the something come come out say this thing, the box wey dem first give us, say na the wrong one, say e no strong, say they are very sorry for the inconvenience. Say right now, dem wan refund 345 pounds to us. My people, as I hear this say dem wan refund money o, na sit down o. Na the woman come tell me say make him transfer me to the rightful department of the refund, make dem talk to me. Na I say okay. As he come really transfer me, another man na him pick the phone, dey talk to the man. The man say, "Oh, they are very sorry, blah, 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 blah." Na I say, "No problem." Na the man come talk say dem wan refund the money back to us. Na I say, "Okay." I come tell the man say make he pay the money back into my husband's account. Say na him dey pay the bills, whatever. The man wan tell me, he say dem no fit pay the money back into my husband's account because my husband set up your account, say only direct debit, not to pay in. My people, my husband no dey house. The time wey I dey with all this 4100 so, my husband was not in. But say the only way dem fit pay the money is going to be another account. Na I come say, "Okay, you guys can pay in into my own account." Na dem come say, "Okay." My people, dem come dey do say dem wan transfer. I come still dey with dem for phone. I come dey listen to wetin dem dey talk. As dem dey talk to me so, somebody else dey background. The man dey talk to another person. The man wey dey talk to me so, the man was so friendly. Na oyibo, but e be like say na Asia, like the accent of the man, na all those Asia, maybe India, I don't know, but na Asia people, na the accent of the man be, no be English person, no be Nigeria. This one wey I dey tell una so. The man was so friendly. The next thing, my phone wey be say e dey my hand, na so different app dey come out. Pia, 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 pia. Ah, ah. Me myself, I no understand. I come be like zombie. Hey, hey, zombie, zombie. Na I come be that day, my people. I come be like zombie. I dey phone with them. Wetin happen to me so na I dey talk, my people. This one be like person wey put juju for mouth. Hey, hey. So the man wan transfer money, say my account, make come give am my long number of account, whatever. E dey do am, dey do am. E say, this one, whether I get another account. Say yes. Na I say, "Why are you asking me another account? So why can't you pay the money to this account I just gave to you?" E say, be like say, you know, the thing dey hard to transfer money into this my account. If I get another account, na I say yes. Give another account, another bank account again. I come give to this idiot, this 419. This 419. I come give am. The man dey do. The next thing, the man talk say, ah, okay, make e download one app again for my phone. As e dey download the app for my phone, that one no still work. Okay, I get another phone. Make I use the other phone take download the app. That time, dem come get access to my two phone, two of my mobile phone. I come download the app for the other one o, that one come go. Pram prom prom, the man dey lie, the man dey lie. No be small thing o. Me come dey say, ah, wetin dey go on? What is going on? Now I say, I'm tired though, I need to go. No way, madam, we are trying to transfer money because say na the first time wey dem wan transfer money into this account, so e dey a bit of, you know, hard. Me come say, okay, no problem. Me come dey do something for hand. Okay, I load my bank app for my two phone. Okay, because I love online banking. It's very easy for me in case if I want transfer money from one account to another account or to transfer money to somebody. It's very, very easy. My people, all my bank account app come dey come out, pia, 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 come out for here, come out for here, come out for the other phone. Ah, me come dey say, excuse me, what is going on? Why? He said, no, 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 madam, don't be worried. Ah, ah. Say make I put my internet banking, make I put the pin, say make dem see if the money don enter. Me come dey put my online pin, put for my banking. I put am. I no know say these people get camera. Dem take dey watch me. As I dey put my pin, dem dey watch me. As I dey put my pin, dem dey see everything wey I dey do with my phone. Dem dey watch me. These people, dem be witch. These people, dem be professional. Ije, dem be, if I say professional, eh? Dem eat witch. Dem eat witch. In fact, Nigeria dey learn for where dem dey. As I dey talk to una so, my people, I no still know anything what is going on. I come dey put. I put, I see say my money still dey there. So my mind come relax. Okay, dem no wan take my money because I no believe say dem be 419 because dem claim say dem be, you know, Sky. So for my mind, I just feel say dem be real Sky because say we have issue with our internet. Na im make me, Jennifer, fall into this victim because I be sharp, I be smart. No way I for fall into this victim, my people. Different app of my bank come dey come out, including the one wey I get for Nigeria, Zenith Bank, come still come out. Dem see me, I put pin. I say, wetin Nigerian account have to do with the amount wey una talk say una wan refund? He say, okay, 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 make I no worry. My mind no still go say dem be 419. Hey! God go punish these people. Ah! My people, the next thing, my husband just enter house. As my husband just enter house, na I tell my husband say, ah, Sky people on the phone with me o, dem say dem wan refund money. My husband come talk say, Sky? Say he call dem this morning now, say order the bus. This is the bus. Ah, order. Na I say, na I just pass the phone to my husband. The next thing wey I dey hear, wey my husband dey talk for phone, you fucking, I no wan use that language, na F words. You fucking, ah, I go fucking kill, I go kill you. No, talk am with Nigeria English. I go kill you. I will carry my gun. I will take you. You dey me. You be fraud. You are criminal. The next thing wey I hear, the man just tell my husband say, we don dupe your wife. We don collect so, so, so amount. My people, the amount wey dem talk so, no be 1,000, no be 2,000, no be 3,000, no be four. The next thing, I just faint. Ah, I'm dead, oh. I'm dead, oh. My husband put the phone. Na I say, ah, my people. Na I carry the pepper body, pack am, put for my husband body. Na I say, ee, you must pay me my money. Na I say, you must pay me my money. You call these people this morning. You no tell me before you comot for house. Hey, you make me fall into this victim. Yeah, I don die, oh. Hey, no be small thing. I know say the neighbor wey dey our house go hear my voice because na my namesake, na oyibo. Na so oyibo na for our area. Accra, na so my husband just carry phone, dey call bank. Na so I begin dey call bank. I come be like mad person. I get four different bank and the app dey my phone. Four different bank na I get. I call this. Na so I know say if you call bank, you come go to fraud department, blah, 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 you come take time. The one wey the big money rate dey, na I first call. Na my husband talk to them. Na dem come say make dem first talk to me first because na me get the account. I come dey shake for hand. Na I say yeah. Na I say yes. So dem come ask me security question, which I pass am. So dem come tell me say yes, dem try to collect money from my account four times. They make attempt four times. The bank no release the amount. They say first amount they try was 2,000, followed by the, I don't want to talk the rest, my people. They say four times. And the bank people told us on the phone, say four times. So right now, they come block that account, come block everything, say they go send me another bank card. So they come tell me, say these people, they are professional. They are pro, in fact, they are really professional. I come sort that one out. I come comot, I come call NatWest Bank. That one say they never enter there. Thank God. They come block the account, block everything. They say they will send me another card. I come call another one. Ulster Bank. You know, I get Ireland account as well. Those one come ask me security question. I come fail. My mind was not settled that day. So wetin they do? They come block the card first. They come tell me say make I go the bank, make I go carry my ID and everything. They go sort that one out. I come call the other one. Then before I go forget, my people, as my husband take drop the phone, the next thing, two of my phone just block. They by themselves block two of my mobile phone. Immediately, they put another code. Immediately. I no fit make call. I no fit answer call. I no fit enter my phone. These people are professional criminal. Professional criminal. That's what they did to me, my people. I was at home for 2 or 3 days without no call, nothing, nothing. So the next day, I went to the other Ulster bank, and they come check, they come tell me say they make attempt two times, but the third time, because like my bank, that bank, if you want transfer money, they will send me message for my phone say na me wan transfer money. If na me, make I say yes. If no be me, make I say no. And no be me. They come dey operate my phone. They come dey talk say yes. And my phone dey my hand. They dey operate my phone for the side though. They dey operate my phone. They dey say yes, say na me. So they come pretend say they be me, and they come dey put yes. Na twice they be make attempt, the bank refuse. Na the third time wey the bank come feel say me say yes, na me wan transfer money, bank come release the amount. Una hear so, bank come release the amount. But thank God, that one wey they release, e not too big, big, because they try the big, big ones. E no work. They come try, say, okay, make they try small amounts. So that one, the amount not too make sense for me. Ehen. So wetin bank come tell me, they come tell me say make I no worry, say that money still dey air. So the money go come out, but they will still release the money back again into my account. So they come finally block everything. They go send me another card. My people, my people. Na this one happen to me. So wetin I do? I come carry my two of my phone, carry am go phone shop where I know say they are very good. So they come wipe anything wey they fit put for my phone. They come wipe all my two phone. In fact, my phone come be like new phone. You know say if you get new phone, you come dey download things dey put. Na so my phone come be now. So those people come wipe everything, comot whatever. They come talk say they are criminal. You see my phone today, na say make I do this short video, make I educate people and let people know say criminal e dey everywhere, not only Africa. My people, thank God Almighty, none of my money was out of my account. None of my money was out of my account. Na so God take help me. When I met a Nigerian woman, she told me say one of her friends, they dupe her 2,000. 2,000. The time wey they take dey phone with me, they was trying to collect money from my account, my different account. But they didn't succeed. God no let them succeed. God know say the money wey dey those accounts, You know, we work for it. Yes, we work for it. So na God take save me for the hand of criminal, professional criminal, thief, the real thief. My people, please help me share this video to help others, to save others. If me don first see this kind video for social media, I will never fall into victim. And again, if any provider wey you dey use, whether na Sky, Virgin, whatever network una dey use, say you get issue before, dem come call una. Immediately dem go tell you say download something for your phone. You know say dem be 419, put the phone down. Or if dem dey talk to you, you are not too sure, call the phone, go call the number wey una take dey call dem before, ask dem if na dem call una. I beg my people. Now I come talk. I want make una help me share this video to help others. Na wetin happen to me, I wish say dem succeed. No be wetin I dey talk so. In fact, I go for no get mouth take talk again for social media. Una for hear say Jennifer dey hospital, dem admit am. Yes, because no be small money dem be wan collect for my bank. No be small money, my people. No be small money o. Na God na him save me. Something never happen to me. If me no get issue, say I fit get issue with my network or my internet, I go for no fall into victim like this o. Dem come pretend say dem be the network provider. Dem make me fall into victim. Please, my people, help me share and save others. It's very important. Thank you all for watching. God bless you. Please help, share, and God bless you. Thank you.